Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nizor koumor ducmon ziín ki kutta kuñri mok ókkol asé de asé, kuñri mok. Ín moijjé hoilé kin duniyar mazé endilla kúci lage bazi ól. Buijjó né, endilla cót cót kutta kuñri mok ókkol moijjé de, ínor babote kessú hóbor báiyain ól. Yar baade arekkán óilde Malaysiar hóbor, Malaysiar mazé añárar Bormar decítta hodún morotfuain de maramari donor zoriya uggúa dode añárar Bormar decítta morotfuar moot óiye de endilla. Yar baade ziín ki Mok bagi, Mok terrorist ókkol asé, ítarattú Rohingya koumor uore zulum goitté goitté ítarattú hímmot bari giyé goi de. Bangladecítta koumor yó ya fottí din fottí din zulum gora cúru goijjé Mok bagi terrorist, endilla kessú hóbor. Te aziya tarík óilde 14 tarík, 11 mac, 2024, din óilde bicbar. Te foila cúrur hóbor ziyán asé, yián óilde báiyain ól Mok bagi, Mok terrorist ókkolore maijjé de endilla kessú hóbor. Already gota háliya onoráre añí buzái dilam, hóbor failam de motabe. Te gota háliya zibár torfóttu hóbor zanail de asé, íbar torfóttu aziya kol gorí kessú hóbor zanaiyé, mani Bangladecór sim loiyére kol gorí zanaiyé, mani Bormar bútottu Mongduttu eriya hon zagat, hon farattú añí dóri no hoiyum, kiyólla tarár safety-lla mani hótara asé de tolla buli gorí. Ziyán hóbor asé, yián zana foredde onoráttu ehón, ehemot óilde. Te gota háliya already buzái dilam de hoilam, onoráttu ossú zodi no fúno den hoilé arekká gorí aró onoráre yad garila buli añí hoi. Gota háliya fuaittar thaimor mazé raitor 3 4 baze de tunor mazé Mok bagi, Mok terrorist ókkole ziyán niki Nakaka 5 asé, yáto Nemre 5 asé de asé, yíanore sairó dhakottu gúri baade, doro gúri baade military re hámla goríbolla buli aró kucíc goijjíl. Te military torfóttu zani baade, military torfóttu hámica ziín niki hámla goré de asé, hawaiya hámla, yar baade ziín niki drone ókkol asé de asé, buijjó né, guri guri giya dhoilla, ó helicopter dhoilla hodún loiyére hodún drone hoilé onorá ehón sinó, yar age no sinileyó. Buijjó né, drone ín loiyére hámla goijjé bolke already military torfóttu endilla tarár social media mazé ín mani sabut ókkol nelai diyé de, video ókkol nelai diyé de, footage ókkol nelai diyé de, dahá giyé. Ziínor mazé niki Mok bagi ókkol zoma ói ói roiyé de, military hámla gorédde, endilla zagar mazé thíki thíki maijjé de endilla. Te háir ehón ikká no zair, toi gota háliya military torfóttu doro gorí Mok bagi ókkol hoçé accíl de, sai saiyére beca beca hámla ókkol goijjé, hawaiya hámla ókkol, yar baade drone loiyére hámla ókkol goijjé de asé. Toi ínor zoriya beca beci Mok ókkol moijjé gota háliya, gota háliya bibinno thaimor mazé hálot ekká gorom accíl de hísafe, mani Mok moijjé de ar zaga taga ziínor mazé niki hámla goijjé de asé, ínor mazé fura turar mamela loiyére. Mok bagir torfóttu honikkáre ikká zaito no de, manúic ó dhoore no za. Te lekin aziya, gota háliya ziín kessú baade aziya bibinno kessú, buijjó né? Ziín niki Mok bagi kutta kuñir ókkolore military torfóttu maijjé de asé, ínore yá truck bóri bóri óre, bodda bodda truck asé de, truckor mazé hodda bóre fán bóri bóri, yar baade ar kessú budor mazé hodda, añárar eçe baira dholor mazé hodda bóre de, endilla hodda bóri zehón guri guri obab Mok mara ókkol nerai loi zar hodde endilla zana giyé, ziín niki ze tará dekké de, nizor suge dekké de, iín gota háliya mani uggúa andaz gori hoilde hoó moijjé hoi no fare, lekin aziya yó dode ítara hoódde motabe hozon moijjé de yián 100% yakinor sáte hoi no fare, lekin beca beci hoile beca beci ítarar andaze 100-or uore, 200 háñsa asé endilla Mok bagi ókkol maijjé hoódde endilla zana giyé, ar beca beci gali óiye hoódde endilla zana giyé. Te hás gorí óre báiyain ól, Rohingya koumore itará zulum gorér, buijjó né, beci deri foijjonto. Añára Rohingya koume zodi tarare bála gorí juab di no faredde hoileyó, ziín niki tarár dustó accíl yar age, tarár dustór hotá dustóre mara badde dehá zar. Buijjó né, añára honó military re hemayet gorí de no, añára Rohingya koumor ducmon dunú ek dhoilla, buijjó né? Lekin Mok ziín niki asé de asé, iín ek lombor ducmon, military fisóttu aiyé de kiyólla. Añára Rohingya koumore zindigi bór military, mani ki no hoó, Mok fisóttu táiyore military re muntu de endilla gorí zulum gorí accíl de, yián añára ehóno thaimot saf saf gorí óre zani farir, yián ola buli óre hoó za de. Te yar baade ehón arekkán hotá aiyé de báiyain ól, yar age beca beci Mok bagi ókkole, onoráre añí yar age hoi ekbar hoilam de asé, hoi ekbar. Military ókkole zeduggún niki gáñthi máñthi dhoilla bodhoilla kobza goijjé hoiyére mani drama goijjé de asé. E gáñthi íinor mazé military hamor mazé goille de, ére bútore beca beca Mog ókkol. Already onora hoi faro de hotá, Borma decor mazé añára Rohingya koum uggúa be citizen nai de. Oinno hár uggúa koumottú Borma decor citizen asé. Te hísabe ítara hár uggúa koum militaryt gorí fare. Bolke añára Rohingya koumor uddú ehón bola zuri golar none militaryr mazé onora already ekor. Buijjó né? Citizen nai de ínor uddú golar military. Te endilla mani militaryr torfóttu ziín, Mogor torfóttu ziín niki militaryr gáñthi mari kobza goijjíl hoilde asé, yar age beca beci bota tota urai dil de. Ítara sairó zagattú zaiyóre gíritou, gíri baade ziín niki military ókkol Mokdum dhoilla boilla ziín military ma gúlilla asé, ítara nizore nize surrender ói zaito goi, uitara cúndor gorí ore bot ekkán gari diyóre foto mari yiánore añára kobza goijjí en hoiyóre giya goittó. Kiyólla gorí faijjílam hoddé hoilé zaga híinor mazé norom accíl, ar híinor mazé aksoriyot bec bák military goille de endilla Mok koum accíl. Buijjó niya? Toi ítara hoóñtte morer hoiyóre ítara surrender ói gil goi de. Lekin ehón ziyán niki Nakaka ŋá asé, ŋá mazé zibá niki ehón, mane ki nohó, yíanor zibá niki giya boro asé area, buijjó niya, yíanor control gorédde, hefazot gorédde zibá asé, íte hono Mok koum no, ar íte powerful hísabe uggúa, ítar mane kahani itihas kessú zana giyé, buijjó niya, e motobek buzá zadde íte só se mane ki nohó, óile háit noóile fáit ói dibo, endilla halot ehón. Hondilla hoddé hoilé, mane íte moribó de, mane ki nohó, Nakaka ŋá ziyán asé, yíanoré eri di Mok baire diyóre zaibo de, yían dahá nozar luma. Buijjó né? Yar baade ar dhíkkattú zainto saádde hoilé, Mok mora ókkol beca beci Mok ókkol moredde tolla buli ore ehón Mok bagi zalem ókkol ziín niki asé de asé, ítarare Mok koumor torfóttu ítarare thela cúru goijjé dahá zar social media zoriya. Buijjó né, ziín niki Mok koum ókkol moredde asé, ítarar family ókkolor torfóttu dhoilla boilla dawa ókkol gorér Mok bagire. Tuáñrar zoriya añárar beça moijjé dere, añár fua moijjé dere, eén dere, uún dere, baade ki nohó, Arkanor halot bigari félaiye, Mok koum yó hái dei no farer, lora sora gorí no farer, dhoilla boilla kahani ókkol eriya, buijjó né? Te hás gorí ore Allattú dua gorí añára, ziín niki zalem ókkol asé de asé, tarár zoriya tarare taba gorí bolla buli ore, buijjó né? Te hás gorí Rohingya koumore hondilla gorí ore ítara zulum gorér, ducmoni gorér, só Mok koum ókkole. Endilla Rohingya koumottú no gora foribo, no goró den hoddé hoilé hono halotor mazé Rohingya koum azadit gorí táki no faribá Arkanor mazé, ar bosoti uddá gorí no faribá, buijjó né? Ítara Rohingya koumolla haçó lai mane Rohingya koumottú ek golat lama foribo. Buijjó niya? Ahol olare icára óile kafi. Toi yar baade bái, enóile yián to arekkán Malaysiar hóbor. Toi Malaysiar hóbor ziyán asé, yián Malaysiar Muarottú publish óiye de endilla. Toi Muaror zibá niki police department asé, ítarar torfóttu añárar Bormar decitta sairgúa morotfuaindóre giraftar goijjé bóle. Ar ítarare giraftar goijjé de hon wajá zoriya hoddé hoilé ítara hoijja diyé, hoijja donor zoriya endilla uggúa ítarar sáñti, ítarar fúañti ekku fúañti ham tam goittó de, tákito de endilla ódode, añárar Bormar decitta uggúa morotfuar moot óiye ítara hoijja donor zoriya. Yíanolla bóliyore mani hone maijjé de, kiyólla maijjé de, ar ki ki óiye de, yíanolla bóli fulicor torfóttu ítara sairó zonore suspect hísabe giraftar goijjé. Te ítara sairó zon endilla uggúa kamara, yáni asramor mazé tákito de, ar ítara ham goittó de kilang ziyán niki Muar mazé Bakri hoiyóre ziyán niki asé de asé yíanor mazé. Yar baade onora zibá fotór mazé dekódde asé fulic, zibá Ketua Police Daira Muar Assistant Commissioner Riyas Mukhlis Azman Aziz hoiyóre nam. Íbar torfóttu hoódde motafe zana giyé de, endilla ítara hoijja diyóre ziyán niki mamala óiye de asé añárar Bormar decitta sairgúa morotfuain fañs zon, mani fañs zon óibo de eri bekkúniya mori giyé ói de ítar dol óiyore. Te ítarar mamala yíanor babote mongolbaror din ratiya 10 baze 30 minitor mazé fulicor hañsé kol gorí zanaiyé. Te zani baade fulicor torfóttu mani ki nohó yíanor uore action loiyé de eriya. Yar baade fulicor torfóttu hotá yíano zani faijjé de, ítara sairó zon maramari donor zoriya endilla uggúa morotfuaye zokom faiyé, añárar Bormar decitta morotfuariya, buijjó né? Te zokom beca beci serious hísabe faiyé de hísabe fulicor torfóttu ítare loi baade ziyán niki hospital Pakkar Sultana Fatima hoiyóre asé Muaror mazé, yíanor mazé foóñsai diyé. Te foóñsai di baade mani ki nohó, íte beci serious hísabe maijjé de hísabe, ítare hámla goijjé de hísabe, hospitalor mazé ítara koñtat moot ói giyé goi, en hoiyóre fulicor torfóttu leikké. Eçé ze sairgúa añárar Bormar decitta morotfuain mani dóijje hoóidde asé hoijjar mamala loiyóre, ítarar boc bóle 24 bosórottú dóra dóri óre 35 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar ítarare dóri baade fulicor torfóttu ítarar uore tahkikat gorér, kiyólla hoijja diyé de, hon wajá zoriya diyé de, ar ki óiye de mamala fulicor torfóttu tahkikat gorér. Yar baade aijjó foijjonto ítara 100% confirm, mani ki nohó giya gorí no fare, zani no fare ítara kiyólla hoijja diyé de yían. Te yar baade ar zedún niki mamala ókkol asé de asé, íinor babote aziya buidbaror din ratiya, guzori giyé de ratiya eriya goto haliya. Aziya de bicibbar age guzori giyé de ratiya buidbar raitor din Malaysiar midiyare zanaiyé en hoiyóre leikké, zibá fulic dekódde asé íbar torfóttu eriya. Te yar baade aró fulicor torfóttu e hotágan hoiyé de, ítara sairó zonore dóri baade bóle 7 din hañsé hañsé rimandor mazé lowa giyé, ar Malaysiar kanun zibá niki section 302 kanun ke section zibá asé, íba loiyóre mani ki nohó, ítarar uore kanuni karwai gorá zaibó. Ar ítara ziyán niki mamala goijjé de asé, yían zodi sóiyi sóiyi sabut ódde hoódde hoilé, zibá niki Malaysia decór mazé hámica goré de asé endilla kúni ókkolór uore mani fáñcir hókum yáto koto zindigi bórolla ziyólor mamala zibá asé, íba óibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Toi kiyólla en hoddé hoilé ítara sairó zone maramari diyé, lekin maramari diyé de thaimor mazé honó morotfua íbar moot no. Buijjó né? Moot no óileyo fisóttu ítara maramari diyé de thaimor mazé endilla hótora mani ki no hoó dár sis estemal goijjé de, yíanor zoriya uitaré maijjé. Te maronor zoriya goltir sáñte duk faiyé, hospitalor mazé zaiyóre moot óiye, yíanolla bóli. Te hás gorí báiyain ól, onoráre aññí e hotágan lasóttu zanai didde, Bormá decítta koum en hoiyé de, añára Rohingya koume, añára koumoré ekká thani no aníba. Buijjó né, zetúnor mazé dóri hoó de asé hon koum goijjé de yían, étor mazé mani luwa zaibo de, folana hon koum de yían, ehón Bormá decítta en hoiyóre hoiyé de yían. Te étolla bóli aró onoráre aññí zanai dir, ar dui lombóror mazé hóbor yían buzái donor wajá yíano asé, añárar koumor bútore aksoriyot dahá za de kessú maincór matár mezas gorom, fúñt gorí aró hoijja de féle. Buijjó né, hoijja donor zoriya tuñí doódde thaimor mazé kessú no óileyo, hospitalor mazé zaiyóre zodi moot óiye de hoddé hoilé zar loi hoijja diyóre tuáñra. Buijjó né? Toi e thaimor mazé yó zodi tuñí kúni thoriba, tuáñre fáñcir hókum aibó, yáto zindigi bóror ziyólor hókum aibó. Étolla bóli óre dec iínor mazé iín Bangladecót, Tangladecót ekká ekká maincé maramari di fare de, dec iínor mazé no fare. Buijjó né? Dec iínor mazé zodi honóggua maincór loi hoijja diyó, tuáñra hoijja di baade moot no óileyo, moóic íba duk faiyé de hoddé hoilé, ódode fakka zukka kuçor mazé zodi zaiyóre zodi sabut óiye de hoilé tuñí hoijja diyó, honóggua maincór maijjó de át báñgiyé, théng báñgiyé, lou aiccé, zehón kessú óiye, ódode 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór ziyól hámaka eçé háiyore aá foribó. Buijjó né? Toi dec iín loiyóre oinno dec loiyóre forok. Ar háir, eçé zibá morotfua moijjé hoóidde asé añárar Bormá decítta, ar maroiya yó añárar Bormá decítta, hon koum ki koum dóri aró no hoó, yían onoráre aññí zanai dir. Te lasóttu arekkán hóbor báiyain ól, Mog bagi Mog terrorist ókkole Mongdu Businongoré kobza goijjé en hoiyóre, Mongdur especially Bangladec adde Mongdur ziyán niki bordari elaka, fanir elaka asé. Te íinor mazé yar age Bormá decór ze hókumot óuk, buijjó né? Ítara bála goríyoré Bangladecítta ziín niki gorib gonda ókkol asé de asé, ítara mas tas saiyóre hái de ere faittó. Te ehónor thaimor mazé Mog bagi Mog terrorist ókkole Mongdu Businongoré kobza goijjé hoiyóre nam diyóre Bangladecór ziín niki gorib gonda Bangali ókkol asé de asé, ítararé súmma gane bar bar, bar bar doijjar mazé hoó de añárar Bormá decór añárar elakar bútore aiyóre hoó de tuáñra mas sór, añárar elakar bútore aiyóre ze honó kisímor activity goró en hoiyóre bar bar ítara Bangali ókkolore dóri loi zagói de dahá za. Endilla goto mani Októbor macór 30 tarikór din ó endilla azinar thaim 5-6 baze 20 hañsé hañsé Bangladecítta ókkol baade 15 hañsé hañsé but zaillan noóriya, Mog bagi ókkole dóri loi giyói de endilla zana giyói, already onora fúinno. Te endilla ódode goto haliya foóruwariya soledde Novembor macór 12 tarikór din ódode binna thaim 8 baze de tunot hodún Bangladecíttare tara dóri loi giyói ódode. Endilla ziín niki goto haliya foóru, Novembor macór 12 tarikór din binna thaim 8 baze 6 hañsé hañsé endilla Bangladecítta zailla ókkol diyán but. Íinoré ódode Mog bagi Mog terrorist ókkolor torfóttu kidnap gorí dóriyoré loi giyói ódode. Buijjó né ziya? Toi hás goríyoré aziya ek ek ekbar no, bar bar hoyekbar fúna giyé endilla mamala ókkol. Ziín niki Bangladecítta zailla ókkole kessúye mas saá de entú dóri loi zagói, ar kessúye ek zattú ar zar mazé ham horos goré de endilla sai saman añça de endilla dóri loi zagói. Ar dóri loi zaiyóre honó ítararé honó mari féla de no, ítararé honó ziyól de no, Mog bagi ókkolor torfóttu. Te iín kessú Mog bagi ókkolor torfóttu mani ki no hoó, Bangladecír hókumotor, especially Bangladecíttare uggúa daháibolla ítara kucíc gorér dé. Yáni añára Bangladecór, mani Bormar Arkanor kobza gorí félaiyí, añárar hókumot soler, en un dhoilla boroilla, buijjó né? Ódode Bangladecíyo tarár loi bála suluk gorér de dahá zar. Yáni Mog bagi ókkolor torfóttu Bangali ókkolore dóri loi zagói. Te éçe ziín niki hókumotor hotá hoibar, ham goríbar manúic asé de asé, taráttu Mog bagir muúntu selentar ói norom óiyoré, mani fot dóre fán hoó de maincé endilla ar mamala ya. Mog bagi ókkolor fot dóre fán goríyoré ítararé abbar súraiyóre loi za foré. Buijjó né? Onora fotút dekódde, iín ódode endilla goto Novembor macór, sorry, Októbor macór 30 tarikór din súrai loi giyói de endilla 20 zon hañsé hañsé Bangali ókkol. Buijjó né? Háir, Mog bagi ókkole pawar dahár dé Bangladecíttare yó ya. E foñsa Mog ókkol, agura húnda Mog ókkol, dholu maraiya Mog ókkole hotá yián zani no fare. Ítara pawar dahár dé, lekin ziín niki Bangali ókkolor goródde asé, gorér bar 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 gorér. Iín ducmon toiyar gorér dé Bangladecíttare yó, Bangladecór koumoré yó ducmon banadde ítara.